Makgulong a matala dumela ngwaneso. Etsotso ke mashome mabedi le metso mmedi ka morao hora ya borobong. Lehodimo le letle, lehodimo le letle, lehodimo le halalelang. Modimo o reng ha o re shebile o le lehodimong ka ketso tse tsa rona. Na Modimo ebe re a hopola hore ka tsatsi le leng o kile wa itshola ntate, hobaneng o entse motho? Modimo o reng ha o re shebile, o reng ha o re shebile? O reng Jehova ha o bona matsoho a rona? O reng Jehova ha o re bona bosiu ntate, bosiu re etsa ketso tse swabisang, re etsa ketso tse nyonyehang? O reng ntate ha o re shebile? Hobane o Modimo o sa robaleng, o Modimo o sa o tseleng. Na Modimo re a hopola hore o kile wa itshola hobaneng o entse motho. Na Modimo rona re a hopola lefatsheng lena hore o kile wa itshola hobaneng o entse motho. Letsatsi le letsatsi morena re a tletleba. Ha hona letsatsi leo re sa tletlebeng ka lona, ha hona letsatsi leo re sa leng ka lona, ha hona letsatsi leo re sa rohakaneng ka lona, ha hona letsatsi leo, ha hona letsatsi leo ka lona re sa phuthing ditopo ka matlong le makeisheneng le diterateng le thoteng hohle Modimo lefatsheng lena la hao. Ha hona letsatsi leo re sa phuthing ditopo, re be re phuthe le ditopo tse seng di bodile. Ha hona letsatsi leo ho sa nkgeng madi, ha hona letsatsi leo sa nkgeng madi ya motho Jehova, ha hona letsatsi leo sa nkgelweng ke madi ya motho yeo mmupileng ka setshwantsho sa hae. Modimo o reng ka rona? Ha o dutse le mangeloi, ha o binwa difela, ha o kena thapelo, o reng ka rona hle Jehova? Modimo, ntate. Modimo ha o no re bopa, ha no bopa motho, o etsa motho, o no re bopa Modimo re katwe. Na Modimo o no re bopa hore re katwe, re dule re katilwe, re katwe ha re robetse, re katwe Modimo ha re le meketeng. Na Modimo no re bopa hore re dule re katilwe ka nako tsohle, le ha re le meketjaneng ya rona ya boithabiso. Na Modimo ha no re bopa, o no bopa motho hore ho be teng motho ya mo katang letsatsi le letsatsi. Re katwe, re be re katwe le dikolong re katwe Modimo, ho bo be le batho ba re katang dikerekeng,
na ha no re bopa modimo no re tlameha ho dula re disitswe re dula re disitswe rona jwalo ka batho bao ba fileng kelello bao ba fileng ho nahana bao ba entseng hore ba tsebe hore ntho ye mpi e jwang ba tsebe la ho nkga hore mona ho nkga ho bodile motho yo mmupile modimo hore a tsebe ho kgetha pakeng tsa botle le bobe yo mmupileng Jehova hore a tsebe ho kgetha pakeng tsa botle le bobe na modimo ha no re bopa o no re bopa hore re tlo blame lefatshe mona ntshwarele momamedi hore re tlo tletleba re tla tletleba ka sepolesa re tla tletleba ka hona re tla tletleba ka dithethefatsi re tla tletleba ka hore ho tletse rona re etsa eng rona modimo a ko re fe re etse eng o re bopile wa re fa kelelo ko re fetwa le ke dikokonyana modimo re fetwa le ke dikokonyana di a re feta ka o nahana dikokonyana tsa dikokonyana ya ho bohlwa shabe mesebetsi ya bohlwa re fetwa le ke bohlwa re fetwa le ke dikokonyana modimo di a re feta ka o nahana re fetwa le ke dinonyana le dinonyana di a re feta ntate nonyana ikeke ya behela isina serobe nonyana ikeke ya behela isina serobe nonyana ya tseba hore pele behela tshwantsi e ahe serobe sa yona pele e ba le madinyana tshwantsi e ahe serobe rona modimo ngwana re mo etsa hona jwale re sena le serobe mo ngwana a ka dulang teng ke ka ho qetelong fumana ngwana a lahletswe sefateng a bewe tlasa sefata a tholwe ke mo feta ka tsela re go le dinonyana di nana le hore feta hore pele e behela nonyana e aha serobe pele amen ba le madinyana nonyana e ba le serobe mo madinyana yona a tlang ho dula teng le mo e tlang ho fepela madinyana a yona teng re fetwa le ke dinonyana re fetwa le ke dikokonyana ka o nahana ke a kgola ha o ka tshwarwa tlhodisano ya ho phapha modimo re ka tswa pele ha o ka ha tshwarwa tlhodisano ya ho phapha ha o ka ha tshwarwa tlhodisano ya ho phapha ha tshwarwa tlhodisano ya ho tseba haholo ha tshwarwa tlhodisano ya bo clever ha tshwarwa tlhodisano ya manganga ke a kgola re ka tswa pele Jehova re ka matha pele e ka ba rona di number 1 e ka ba rona ba fumanang distinction modimo re ntse jwang rona hantlentle ho etsahetseng ka rona hantlentle ke eng ho etsahetseng
ka setshwantsho sa hao gore motho o mmopileng ka setshwantsho sa hao e be sera fela gore e be sera bathong ba bang e be sera fela motho a iphetole sera bathong ba a fihle fela a ba bolaya a fihle fela ba bolaya motho a bolellwe ka makgetlo modimo hore a kganne hantle a ske a seha tsebe mo mmila o reng a ska yena a sehe tsebe modimo yena a sehe tsebe a kganne lori e sena mariki modimo motho e le motho a kganne lori e sena mariki motho ya tsebang hore o kganna lori e sena mariki a tsona motho a kganne koloi a tauwe modimo a tauwe tawanyane ya maoba le maobane a tauwe a ba tawa a tauwe modimo a tauwe a kene ka koloing a tseba hore a tlameya tswa modimo o na le ntho engwe mmakatsang ka yona ya re ha o qeta wa re fa setsheo modimo wa re fa smile wa re fa pososelo nako nngwe motho enwa e mong a bososele le wena tho tlo o bolaya gore modimo wa re fa gore nako nngwe a bososele le wena a thike yena a batlang ho qeta nako nngwe a thike yena ya tla o tsamela le dikopano a tshware dikopano a ntse a bososela le wena a bua le wena a o dumedisa modimo gore o entse ntho engwe e mmakatsang o Jehova e re pele ke kena ditabeng tsa ka tsa tsatsi lena ke tle ke re ngadi ekelelo lo phalala njengam e fumaneha bophara bohle ba Free State le North West. Sponsored Welcome Blackstone. Re rekisa majwe a granite le e mebala e fapaneng a qala ho 1200 hape re etsa le lay-by. Re etsa majwe a mofuta wa rona ebile le o kopuwang ke moreki. O ka founela kapa WhatsApp 072 736 2756 072 736 2756. Simunya Tombstone e tla o sebeletsa. Dumela ke nna Jabu Mbalula letona la polokelo ya setjhaba ditsela le dipalangwang ke rata ho fetisa molaetsa o mokgutshwane wa nako ena ya selemo hlokomela lebelo mmileng o leng ho ona lebelo le a bolaya etsa bonnete ba hore kaofela le tlamme mabanta a polokelo se ke wa kganna o nwele kopa mokganni e mong kapa kopa tekesi ho isa hae maetong a malelele phumola kgafetsa ha o kgathala ema sebakeng se bolokehileng o ikotlolle hopola mokgathala o a bolaya nakong ena ya selemo ke ho lakaletsa Keresemese e monate le selemo se setjha dula o bolokehile mebileng ya rona hopola polokeho mebileng e qala ka e mong le e mong wa rona Mamamedi motle bolokeha mmileng Hlongwane bongane ke o bona ngwaneso ke o shebile le wena mmangwane le wena bongane hape ke o bona dikomo ke o bona shadia Mapsa o batho ngole bokganga ke o shebile Richmond Sekoti ke na le wena hle le boa Fransa Tidasha Moletsane Khotso dumela nhle ke na le lona ke le shebile ntse le kena nkuna ke le shebile Louis ke o bona Eliota le wena Mapula Apollo Shia Abdi JJ Sibongile Kungwana kwa Morora Thuso William Pulenga Nonga ke a le bona modimo a go buele rona se ho etsahetse eng modimo ke a botsa hore ha o re shebile o bona phofolo ena ye o e bupileng ka setshwantsho sa hao o ileng wa mmea le tshimong e kgolo tshimong ya Edene thotso o shebile Jehova le hodimong la hao o dutse tafoleng ya hao e halalelang shebile metsamao ya phofolo ena shebile metsamao ya setshwantsho sena se tshwanang le wena
Modimo o tlo re bona hore re sele ha kakang. Re sele ho ebileng re na leng le dintho tseo re sa di tsebeng re di bitsa eng ka Sesotho le ka puo ya rona, re di bitsa ka Sekgowa re ke di WhatsApp group. Mo re buang manyala, mo re buang batho ba bang hampe. Modimo mangelo ya hao a reng hantse a bala go le ka Sesotho ha ke tsebe ke bitsang ke ntho tsa Sekgowa tseo re kopanang le tsona hona jwale di WhatsApp group tsena, mo batho ba kopanang ka leshano ho senya batho mabe ho roha ka batho gore batho ba be fela le WhatsApp motseng o itseng ho be le WhatsApp ja Modimo reng ka dintho tseo. A ke tsebe le ibitsa ka Sesotho jao fa rena e bitswa eng. Ho na le WhatsApp group fela motseng o mong le o mong kore e buang kore ha ke tsebe e buang dintho tse swabisang, e buang dibodu, e buang kore wa tswa o kila utlwa sebodu sa katse e shweleng, sebodu sa ntja e shweleng, e buang dibodu, sebodu sa tlou e shweleng. Modimo di teng ntho tse jwalo di a etsala di etswa ke rona motho yo mmupileng ka setshwantsho sa hae. Ke a o jwetsa Modimo ke bua le wena o se ngona ko bolella nnete ho na le dintho tse bitswang di WhatsApp group tse buang manyala, tse buang masako kometse. Ha ke tsebe ka Sesotho ke tla e bitsang Jehova. Ha ke tsebe ke tla e bitsang. Ha rena yona. Ha rena yona ka Sekgowa ba e bitsa WhatsApp group Modimo. Ka Sesotho ke tla e bitsang ke eng o reng o potelang. Ha ke tsebe ka Sesotho ke tla e bitsang o reng wena. Kapa Modimo ke ibitse pota mo o pote mo o qete mo group. Ha ke tsebe ke tla e bitsang. Ha ke tsebe bitswang ka Sesotho. Ke pota o qete kapa pota o bo pote hape o pote hanyane group. Ha ke tsebe. Modimo reng ka rona. Monna o tswa bolawa matsatsing a fetile, moshemane monyane DJ Waras eo ke neng ke mo tseba, eo nkileng ka makala ke mo utlwa a tseba o bua puo ya Sezulu, a thungwa shwa. Ha robala ka khotso mme ke tshedisa le ba lelapa la hae. Ke re phephi lona ba Hastok askis le bana ba hae ke re askis. Ke ntwe bohloko e le hlahetseng. Ntata lona tlo shwa a le motse 40 fela 40 e le ngwana empa ka jeno re mo bitsa mofu ka sethunya ka kulo. Modimo motho o etsa ntho a e tsebang hore ena ha tlameha ho etsa, ena a se yona wa etsa. Motho a nke moaho a tseba hore moaho ona ha se wa hae, ha tlameha a nke. Jwale re be le motho ka kantorong ya tlameha hore a lwantshe bothata ba moaho, a dule ka kantorong. A ina le matla hohle, a ina le kantoro e reng ho yena monna tshwara diketane ke tsena o ilo lwana hore ho ske ha etsala ntho tse, a dule ka kantorong. Ntho ye mpi e tswang ke batho e be e bole. Ha ntho e tlameha hore e thijwe e sa tloa fatshe, e tloa fela fatshe e hate man
trap di deng ha o fuwe matla o fuwe kantoro ya hore ntho o ithibe ha e tloa fatshe e hate trap di deng ha e tloa fatshe tsebe o fela to dutse ka kantoro o dutse ka kantoro o dutse ka kantoro ya tlamehang ho yema a thibe meleko pele meleko e leka motho ya fuwe matla kantoro thiba moleko pele moleko o leka setjhaba ke a ipheta hape mohlomong illa palong thiba moleko pele moleko o leka setjhaba ha o leka kantorong e thiba meleko dutse motho ka kantoro English ke ena reasoning ke ena Senyesemane ke se mo reasono kuna mabaka ke ya ka mona ho bola ka mona ho bola le botlolo leo le rekang ho manga mabenkele le re ha o ka le bula hangwe o be sontse o le kenya ka sehatsetsing mme o etse hore seno o se qete pele ho matsatsi a mabedi hobane ka mora matsatsi a mararo se ka nna sa o kudisa khore le botlolo la dijo le a bua hore nje pele ho matsatsi a makana ka mora matsatsi a makana motho tla kula motho a dule kantorong dilemo le dilemo ho bo ho bole ho bole di tavern di ngata ho feta dikolo di tavern di ngata ho feta dikereke o fumana strateng se le seng di tavern strateng se le seng di apere mese ya lenyalo ka o fela ho ya kwana di le ngata ile ya di tavern ho ya kwana makeisheneng a rona mo re phela me ho hlaile mathata batho ba lla tla utlwa ba lla ba qala ba lla ba re he ba tseba bothata bo bo rena le mbona di tavern di tletse haholo batho ba fuwe monyetla wa hore ba rekise jwala haholo ha ona motho a sa batleng ho phela ha ona motho a sa batleng ho phela empa re ka phela hantle ka tlhompho mme hona le motho ya filweng kantoro ya hore a shebane le bothata bo mabenkele bothata ba molao ho tshwarwa ka phoso tlhekefetso tlhalo ntle le kgang diqabang ka rente ditaba tsa tlhokomelo kapa mathata mosebetsing Clientele Legal e o fa maqwetha a hlwahlwa ka ditefello tse theko e tlase ka kgwedi maqwetha a rona a malala laotso ho thusa hora tse 24 ka letsatsi SMS lesedi ho 39771 ke lesedi ho 39771 Clientele General ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance eo e seng ya bophelo dipehelo di fumaneha online mmoho le tefello tse tlwaelehileng Saile mafelo a selemo e se ikadile CTM mo setaele le boleng di dulang di le teng ka mehla dithaele di kala ka 6990 square meter mme ha o reka ka 2500 ka fa o feta o ipeha monyetla wa ho hapa karolo ya 1 million ke poloko e kgolo e nang le meputso e meholo CTM ke lebenkele leo ka le tshepang la ntho tse ntle tse nang le boleng bakeng sa ntlo ya hao CTM big savings more style motle khora ke tse modimo o reng khore hona jwale o reng Jehova o reng ha o bua le rona khore re a o makatsa letsatsi le letsatsi Jehova re a o makatsa letsatsi le letsatsi re etsa dintho tseo sa tsebeng rena re dinka kae
letsatsi le letsatsi la o bo makatswe le ke baruti ntate o makatswe ke baruti ba tshwarang buka ena molomo mogubedu buka e ntsho ba o makatse mdu ba o qake o qakwa ke moruti wena modimo e motle modimo ya halalelang a o qake moruti ka ntwa di etsang o salo ipotsa dipotso re banna jwale moruti ho etsaetse a o qake moruti ana betsa ka letolo maobane a tsama ka lengwele maoba le phutshwile lengwele o fumana hore ha le sa phutshwile lengwele ke rata o kopa e mong le mong ya filweng kantoro ya o thibela masawana na etsahalang hela mosadi hela monna o fuwe kantoro ya hore o thibe meleko thiba meleko pele meleko e leka setjhaba hohle Afrika Borwa mona dibaka tse rekisang jwala le dipela dikolo tsa rona le university bana ba rona ba tswa di university ha ba tswa dikolong ba tswa di high school ntho a pele ba kopanang le yona ke tavern empa hona le motho ya leng ka kantorong o teng ya leng ka kantorong ya ka thiba nthwena ba teng ba leng ka kantorong ba ka nthwena e ka emitsa ka motsotso fela ke wa ba ka kantorong ena le matla e ba o hlola go sebedisa matla kantoro eo it can't be wa ba ka kantorong ena le matla a hore diphetho di ka ba teng o khoro ntho ka yemisa hona jwale ya ba o hlola ho yemisa ntho eno o le ka kantorong ena le matla ena le molao moruti maine ke tla ho wena mehlano metsotso pele hora ya 10 ha ke tsebe moruti rena modimo reng ka rona ke tsebe wena wa tseba o tla ko bule buka di buka re manganga hle re tseba haholo ebile ona jwale se re tseba lo feta modimo ona jwale re nana ke a o jwetsa re nana re tseba lo mo feta motho a tshabe hore a roa ke modimo a tshabe ha o ile ha hana banna bojobo empa hona jwale batho ba tshabe motho a bue fela hohle hona mona le bo mara a modimo hayo man modimo eno hayo man tsa akora bue fela motho a bue fela ke dintho tse mamelwana le ke bana ba rona kore ha o sana le ntwe bana ba itshabang a isa le ntwe bana ba itshabang bana ba sa tshaba le koloi ya mabitleng ba ema monyako ba ishebelle bana ba sa tshaba le lekase la mofu mina kontse fitile motho no ipata ha o fitwa ka le ka ona jwale ha ba sa tshaba le ka sa ba be ba tsho ba mo patile ka eng ha re shebena ibe ba tsama ka ena ka casket e mongwa o mona fita mo re lena ha le shy khona le ka slina man ha ke paper bag ke dai modimo re nhlendate ke a ho moruti maine hona jwale hona le monna kae ha le shano monna a ho modimo
monna ile ngwa mo bea tshimong ya Eden ha le shano leleme la ha ibile le purple kore ka mo a leng le shano ka teng ha le shano monna o le shano leleme lena la ibile le kentse ntho short pen o le shano re leleme la ha le apare short pen kore le re gaka khara short pen le apare kapa le ikenye kore modimo mo shebile monneno kore o mo shebile monneno re kore o le shano kore short pen e ka mlomong ka bona short pen e seweng ka scare kore o le shano empa ke monna o le shano re leleme la hae hle le kene ka ra Bermuda e seweng ka scare sa dinku le mosadi o teng ka mona le yana ha maka mosadi jonna we ha le shano mosadi Shano kore maine kena mfukeng kena moruti wa ka kena ngwana chief kena modimo o reng ka rona kore ha le hodimong o reng ka rona ha re sheba ka ntho tseo re di etsa ka mona motho o sa tshwerwe ka dithunya tseka ka mona motho ya tswang ka ntle o South Africa o tshwarwa ka di passporto tse 500 and mamang tsa South Africa a tswa bo Mozambique kwana ke 500 and what passport a tswa ka di tsa botso a modimo jo we maine o kae ntate Motau moruti wa ka nna ke tshepile wena modimo o reng hle monna ha re shebile a shebile thuso a shebile maine a shebile Mosia a shebile Mofokeng a shebile Mokwena a shebile Hlamini o reng modimo o re modimo ha shebile le bana kore ke ka ipotsa ntate maino ba letsatsi le letsatsi modimo o bona mehlolo letsatsi le letsatsi o bona ntho tse ntšha tse wa sa di tlwaela le ka mo re reng ke ka tluntsa ya ketsa molao o bona ile mathata kore ho sna ya ihlomphang ka bathong maine bua tla modimo reng ntate Motau ha ke tsebe ha e ka ba ke fihla hantle ho wena Oba re batla re ba le bothata ba kgokahano o monate jwang kore ho monate ke utlwa ha monate ha o re South Africa ho monate ntate Motau ke a phaphamala tsamaya ngwana mme modimo o reng modimo o reng Mofokeng ntate Motau ha ke mametse nano lena ai ha o amme dintho tse ngata haholo phoka jwale ka ba ka dumela mohlomong o more ho nna maine ka jeno ke ba fake khetha ntho batlang o eja khetha mo ratang khetha o rena o jang o tloela eng khetha mo ratang ntate Motau ntsamao nya le nna lena kakata hona le ntho ka hara tsona di le ngata tse nkammeng hallelujah yana ya hore na motho hantle ke sebopua sa modimo eba hona le mo modimo re ha re sheba a ipotsa hore na ati sebopua sena ke mofuta o jwang king ntate Motau re santsha re tsholo jwalo o tsebe ke ntse ke ngwatha shame ke tshela plating yaka hona le engwe yo buileng ka yona moruti wa ka yena ya hore hona le nako ya hore fela motho
a o tswele matla ka dipolelo a o tswele matla ka dintho go be le di-WhatsApp group mo go retlwang batho mo go sehollwang batho ntate Motau gobane le makgotlanyana a ikgethileng ao hantle morero le mokokotlo wa ona e leng go lematsa bana ba Modimo Motau ke utlwile hantle kare e re ke ngwathe tsena tse pedi jwale le nna ke tlotla ke kepela ka tsona momamedi sere le lenanong le legolo la makgulong le motho keng o utlwile gore go na le batho ba morero wa bona e leng go lematsa dipelo tsa bana ba batho ba morero wa bona e leng go utlwisa bana ba Modimo bohloko ntate Motau ga gona ntho e bohloko e tshwanang le eo empa ka jeno le nna ke kopa ke re bontshe momamedi lehlakore le leng le tlhonolofalo ya batho ba o etsang jwalo ga ona batho ba o etsang jwalo tshwanetse go botse Modimo na o tseleng e nepaetseng Hallelujah. ntate Motau ke a tseba gore o na le sehlopha sa hao seo o se ratang ha o tsheetsa dihlopha kaofela hobane nna ke tsheetsa bafana Moruti wa jwale ntate Motau ke ye ke dule ke shebelle papadi ya bolo sebapadi se thekelwang ke se tshwereng bolo o re mmaine se sutumetswang ke se tshwereng bolo ntate Motau sebapadi se o tla se bona se kgiletsa se be ona tshwere bolo Hallelujah. haeba ha tshwara bolo ha o hlokahale ditlhaselo haeba ha tshwara bolo Oh yes. ntate Motau ke re ha ho hlokahale gore ba direng ba mo atamele lebaka le ba bitsang ke bolo ye o e tshwereng eba dikelellong tsa bona moruti maine pota ka mona ke tla pota ka mona tsa bona ba re bolo ena ha e tshwere o na le monyetla wa ho etsa eng kapa eng a ka ba kotsi ho rona a ka hlaba ntlha a ka neletsa ye mong a dutseng hantle ntate Motau haeba ha ona batho ba o sehollang ha wa tshwara bolo Hallelujah. ha ona batho ba buang ka wena ha wa tshwara bolo maine ha ona batho makgotla dulang ka wena ha wa tshwara bolo maine ke Motau ke bua nnete haeba di hoteleng ha o jowe ka wena ha wa tshwara bolo maine ke Motau mosena ka jano ke shebile matsatsi o setse a 12 yes sir hai ka ntho tse jalo ha di a etsahala ha wa tshwara bolo ntate Motau ha o tshware bolo o bitsa attention ya bona ha o tshware taba o tsebe wa ba bitsa di journalist batle ha ona le ntho o e etsa kakata momamedi kakata o lile le mosena kaofela tsamahle monna o fihlela nana o lena le tlisa ba fei jwale re tlotla re kepela mothoking ntate Motau ebe hanahane le yena o tla tshwara bolo tsatsi ebe hanahane wena tshwereng bolo e re ke sebedise puo ya bolo o tla mo phasetsa yona tsatsi le leng kakata ntate Motau ha sa kgone o e tshwara wa o lwantsha ha sa kgone o e fumana wa o sutumetsa ha e sa kgone o ba maotong a hae ho na le ntho a tshwanetseng a etse Hallelujah. ke ne ke re o senga ka jeno maine momamedi hlonolofala gore o ile wa matla social media hlonolofala Hallelujah. gore o kile wa robala o llile ke dipelo tsa bona kapa mantswe ya bona hlonolofala Hallelujah. obane ho na le mohlang o kileng wa utlwa dintho tse ileng tsa etsa gore le bana ba hao dipelo tsa bona di be bohloko hlonolofala Hallelujah. re tlo botsa molomo wa Jehova ke mang sa tshwarang bolo seno Amen. ha ile siyo ntate Motau ditlhaselo ha diyo momamedi re nka leeto Hallelujah. re ke re hlodise batho ba bararo ba ileng ba etsa dintho tse fapaneng wa pele ke ena momamedi bukeng ya bobedi ya Samuel kgaolo ke ya 5
re sheba temana ya leshome le nang le metso e supileng le leshome le nang le metso e robedi. Ntate Motaung, Bibele ya ka le ya hao di seuweng a e le nngwe makgolo a mabedi mashome a supileng a nang le metso e meraro 273. Momamedi le ho 2 Samuel chapter 5 re bala verse 17 le verse 18. Ntate Motaung, Dafita o ile a tlotswa kgetlo la pele. Dafita eno a keta o tlotswa ntatae a mo busetsa meraka re a tlhomo. Yes. Jale nako ha e se le teng e fihlile. Nako ya hore a tshware di-license. Temana ya leshome le nang le metso e supileng e re Bafilisti ha ba utlwa. Bafilisti ha ba utlwa hore Dafita o tlotsitswe ho ba morena wa Israele, ba futua bohle ho ya lwantsha Dafita. Ntate Motaung, Bafilisti ha ba utlwa ntho ba e tsekang ke hore Dafita o tlotsitswe. Ntho Ntate Motaung ha ya ba dula hantle. Bibele re ha ba utlwa ha ba bona ba ne ba le siyo moketeng wa tlotso ba bona le naka oli ha e ntho ba e tsekang ke Ntate Motaung ha ba sobone hore na Dafita o na pereng ha ba sobone droning ya Dafita dulang ho yona empa ha ba utlwa. Momamedi na wa tseba nako tse ding batho ba o shepela ntho ba utlwileng. Ha ba sobone ba utlwa fela hela nye o etsa tjena nye o etsana nye o rekile hona nye o sebetsa mona nye o etsa hona. Bibele re Bafilisti ha ba utlwa o tsebe tjhaba sena le banna ba diphaka. Hallelujah. Tjhaba sena le banna Maine e tshwara hanyane. Hello bophelong mohau ke ka matshidiso a maholo ho wena. Ha wa lokela ho tobana le mathata a ditjhelete bakeng sa ho lahlehelwa ke mong ka wena o le mong. Kgodiseha diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane ho reng tse 24. O ka sireletsa maloko a 13 planning e le nngwe ho kenyeletsa le bana ba bararo. Ka clientele ha o reke plan fela o fumana phomolo moyeng. O tla fumana airtime ya 200 rand ha o kenya claim. Diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tjhelete ya dipalangwang, dijo le ya pulo ya lejwe. Nke ka jeno ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo. SMS lesedi ho 34774 ho 34774. Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo. Ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. Leshome le motso le mong a ka morao ra leshome Maine ha re tsamaye. Ntate Motaung se ke itse ba hlokise boroko. Hallelujah. Di ba hlokise botsitso. Amen. Di ba hlokise phomolo. Bona Dafita Bafilisti ba santsa ba utlwa ba utlwa itsa hae ho motseba ba motseba. Ntate Motaung ba tseba hore na o kotsi ho loka. Ba tseba hore le tsona ya le kana tsana le tshikitsane ha khutla tsere sabole. Ntate Motaung ba motseba Dafita empa bebele ha ba utlwa itsa ha ba utlwa. Ntate Motaung ha o ka wa bala temana yeno ya leshome le nang le metso e robedi. Bafilisti ha ba fihla ba rasa kgohlong ya Barefeime.
ratalena le sana mokutsa ba rasa kenwe le ke bana bebile ba rasa e tjho jwalo maina ha ba rasa khohlong ntate motang ka baka la tlholo e ditsumo di madafita ke re ya kenwa ke ba banyane le ba baholo ba rasa kakata le rata tsamaya Dafita kanza ikelekile bomamedi palama ka jeno le nanano le na le re le ba ka ba bua ka ba ka la ntwe modimo a yetsa wena o thole ntate motang ha ke qetella mona ke kopa o bo soya pele leqepeng la 712 momamedi ha re ntse re qetela mona ba flista le rata le utlwang ke ka baka la obane Dafita o tlotsitswe ha o utlwa modumo ha o utlwa le rata leo le confirma level ya Dafita le ho yona ke kopa o ska ba makhathatseha o ska ba hlotse olla ka baka la le rata la bona obane lona le netefatsa hore hona le mo modimo a seng a o sutumele ditseteng hona le mo modimo a seng a o isitse teng ntate motang re bukeng ya Daniel e moruti wa ka le khaolo ke a botselela aha le kana hona temaneng ya pele le tlhape ke 712 e re Dairusi a rata ho beha mmusong marenana lekgolo le nang le 20 a diswang ke mahosanna a mararo au Daniele e ne le nngwe ya ona e leng au marenana a tlang ho ikarabela ho ona morena tla seke a senyehelwa ke letho Daniel a pakisa a feta mahosana a mang le marenana a mang ai ha hobane anaena le moya o phahamile mme morena a hopola ho mmea hodima mmuso kaofela mana ya bone ke kopa ke dumellwe ke sebedise lentswe lena temperature atmosphere lukile amen lukile bakeng sa Daniele hobane lebelo le wa holang ka lona bebele re a phakisa feta marenana le mahosana a mang aina le moya o phamile ke mana ya bone ntate motao ya ba maosana le marenana a batla sebaka sa ho qosa Daniele mosebetsing wa mmuso o a o sebetsang impa tswela pele maine ntate motao ba batla sebaka sa hore a ofe re le ka o thusa momamedi mona hore dintwa tse ding ho bua nnete boholo ba tsona bo netefatsa level ya modimo a o isang ho yona e netefatsa hore ha o sa le boemong bo lekanang le ba bona hobane jwale ha ba sa kgotsofale ho bolela o sole ka hodimonyana ntate motao mahosana le marenana a batla sebaka sa mo sa mosebetsi hobane le bakakilena Daniele o hola ka potlako Daniele o na le talente sa tshwaneng le ya bona Daniele o ne wentho ya hae ya le mong Daniele ha fulfill pitch ya tshwanang le ya bona Daniele ke ntsuya ya hodimo Daniele ha tshabe moya Daniele ntate motao o tseba ni fefo di le teng Daniele o mona a tsama ka tsona kakata tsama ka tsona hona le momamedi ya lileng bekeng nena haleluya hona le momamedi ya sale mosamo wa hae ntate motao mo dula o kolobile ka baka la dikgapa dintho tse batho ba di buileng ho yena o no sa tsebe hore ka jeno lena re tlotla o bolella lebaka la hore ba bue jwalo ke ka baka la bolo ye o itshwereng ke ka lebaka la ntse modimo a o tshwariseng yona ntate motao yei ke batla re qetello o e bone na o etsahetse momamedi ho Dafita bona na o etsahala eng ho Daniel ba batla sebaka he batho motho ke ba batla WhatsApp group yo ba ka o ngolang ba o senya ho yona ba batla sebaka
ntate Motau hona le ntho e ntseng ba e pheya. ba batla sebaka ba se batlela Daniel ba ra ke re fumane sebaka. A ke tsebe yena na o e bona hobane ke taba ya mosebetsi moruti Maile Tlokwana. O shapelwa talente ya hae mosebetsing. Daniel Ya Daniel wa bona Bibele re ba batla sebaka o lena ba dula mmoho. ba batla sebaka. Ba iloa, ba ipeha, ba ilukisa. Hallelujah. Ntate Ai, ai. Motau ba le sekete letsohong la hao le letona. Bibele re o tla ba hala ka lebitso la Jehova. Ntate Motau re ke ka ra tshoha bobele ha bo le bonga hobane yena o na le rona le re la hae le se ikokotlelo ke tsona tse re tshebisang. Hey! Lo re a tseba o tseba o teka tafole pontsheng ya dira. Ntate Motau yena ke rata mona. Ba batla sebaka. Ha ba batla sebaka. Wona le ntho e buileng a le onya lenaneo. Bua Maine. Wa re le ha ba ka ba tsheha le wena. Yey Maine ba boso se. Le ha ba ka ba hlahisa meno le dihaka kaofela. Hallelujah. O hlokomele. Hallelujah. Tshepo ya hao e dule e le ho Modimo. Ntate Motau Bibele ba batla sebaka ba tseba ke re tsantse re fumane nako. Mme Ntate Motau batho bana ba plana bana. Ba mo planela Daniel. Batho bana ba plana ba le mawa a ba sebedisang le meralo. Hore re tloetsa jwang. Wa tseba mo ba ileng ba mo fumana teng. Le ha ba ile ba hlolwa. Hallelujah. Minyabo. Hai. Ke hore ba leke ho sisinya taba ya Modimo wa hae. Ntate Motau re qetelle le mo mamedi re o yena. O tsebe motho ba. Empa mahlo hao a dule a shebile ka moo Modimo a o isang ka teng. Hallelujah. Qetellong Ntate Motau. Ke kopa re ke shebe hopola Daniel. Yena ke taba ya mosebetsi. Dafita ke taba ya position ya Modimo a mo isitseng ho yona. Hallelujah. Hona no etela. Eba hona mo. Hai. Nya emahanya. A hlelwa ke moratu wa Sepapahadi clientele kushisa hore go boloka ba ba ratang ka seriti go bohlokwa. Diplane tsa rona tsa lepato di lefa kontane nakong ya hora tse 24. O fumana airtime ya 200 hang ha o kenya claim. Plan e nngwe le e nngwe e ka SMS lesedi ho 34774 ho 34774. Clientele life ke mona ya ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo. Hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. Mofokeng palama re tsamaye tshintsa gere. Ntate Motau. Hey! Wa pele ke tsere bone le taba ya level. Hallelujah. Wa bobedi ke taba ya mosebetsi. Wa boraro. Yana wa boraro. Ona le project ya RDP. Eke? Yo nna le wena re tsebang Afrika Borwa. Ke Reconstruction and Development Program. Kakata. Dintho di a senyeha. Ho Be. Ntate Motau ho be ho senyehile. Hona le mantswe a qetetseng ka o. Yo! Wa re o kantoro dintho di a senyeha mpa o thusa. Ai man. Tshwere ofisi yana le matla ro kana ela dintho tsa etsahala. Yes sir. Mahlo wa shebile ofisi. Hey! Newe di laisana le marapo empa re bona pere ya hao e sa mathele koteng le tshwanetseng e matholo. Tsama Maine o etsa ngwena. Ntate Motau yena monna o fapane le bane ba babedi yana assignment e Modimo a mo tshwarisitseng yona ke RDP. Hey! Kisa dintho di be hantle ke batla o emisa dintho ka tsela e nepahetseng. Yes! Ntate Motau re a lenda. Yeah. Peke makgolo a mane mashome a mabedi a nang le metso e meraro. Ntate Motau yena taba ya hae o Modimo a mo tshwarisitseng yona e fapane hohang le tsabane tse ding le tsabane. Ntate Motau tsa bona di ne di bua le ntho e itseng ya hae bua le ntho e itseng. Re au 423. 423.
ke a ho yona moruti Maine ke ho yona hona jwale Nehemia ntate Motaung temana ya pele fela itse Sanballat a utlwa hallelujah hobane re boetse re tsosa lerako Maine yeno ntate Motaung mosebetsi wa hae ke reconstruction tsosa lerako Sanballat a utlwa hoba re boetse re tsosa lerako a belaela a halefa haholo mme a soma bajuda ntate Motaung Nehemia assignment ya hae ke ena marako a tshile ntate Motaung dikosene tsa mamati di wele mosebetsi wa hae Nehemia o mmoko o tlo tsosa lerako ho lokisa Jerusalema abe hantle marako a senyehile yena a kena hore e re nna ke lokise ke sebetse aha Sanballat I am a Sanballat Una umangwe Nehemia ore ke kene ka mandate mona ke kene ka mandate ke kene ka mandate kantorong ena mona ha ke a kenya ka pakama ke kentswe hona le treke tshwarisitswe ha Maine Sanballat a kwata ntate Motaung a ke tseba hore na moruti Maine na o ya kae ntate Motaung ke a tseba hore ha fela Nehemia le teng o tshwanetse be le Sanballat thasa temana bobedire ya ba o bua pela bana babo ya ba o bua pela bana babo le pela bahlabani ba Samaria are bajuda bano ba fokolang ba etsang heban ha na ba ha khoshane na Joey. Go. Ha. Sanballat bana ba tsebang ho ntsha majwe karab ubu ya lerole ba tentenda Motaung ba re metsi ya rona e keke ya ba tjena re keke ra phela mo le tjena re ya Kakata Sanballat ha wa lwana wa tseka potso ke le motho ke Tena ntate Motaung ona keke a khona ho kena dieteng tsa Nehemia hobane ha se size ya hae Nehemia yena modimo o motlisitse hore ho ahwa marako Sanballat Mosamaria ha se le mojuda o lela dintho tse wa senang kabelo ho tsona o lela dintho tse wa sensellekaneng ho tsona Nehemia yena o selekaneng Sanballat ha yo selekaneng ye wetsang jwang ntate Motaung Sanballat ke rapela le mosatla modimo a re tsosetse bo Sanballat a tsosa bo Sanballat o bane re a tseba Sanballat ha le teng Nehemia o teng bua Maine ho skaba na ntate Motaung le portfolio ya iketla motloa modimo ho ya fatshe re hloka kgolo ya tshwanang le e dutseng hodima Nehemia banna le basadi bua re keke la dula metse le tjena ba Sanballat pro ba teng ha wa etsa tjena ene budget Sanballat ho jwang ha o ka wa support Nehemia Kakata bakeng sa hore marako a yene Kakata panya hao le papanya Nehemia ho lokile re a tseba le kampong tse pedi bakeng sa setjhaba sena le rako ha le yeme ntate Motaung ya pele ndweke tsebang gore nna le wena ntate Motaung hallelujah re tseba modimo a nang le matla hallelujah temana ya 15 momamedi re a eqeta temana ya 15 itse ha dira tsa rona di utlwa go bataba tsa bona di tsejwa ke yona ye itse ha dira tsa rona itse
eng kapa eng ya bona e ba etsang sephiring e ba ikunutang kae kapa kae ntate Motaung ke kopa ho bua nnete gore nako ha ene le teng ne re tshwanetse re kehle re tibe hona mona Nehemia o bua mantswe yana hore itse ha di ratsa rona di utlwa ho bataba tsa bona di tsejwa ke rona ntate Motaung ba di etsetsa mafifing empa re tla di tseba motshehare hai maina hai wa matha man Ruma bona ba bona bana ba Israel tataiso ya Josaphat ha ba fitla ba thola ntwa se fedile bona ba lwane empa ho Nehemia ai maine ka ho modimo wa qhala morero wa bona ya teka lebitso la morena Jesu modimo wa ka re a o tseba re a o tshepa re utlwile letsatsi le leng e mong ha bina a ro dira tse di botse fela ntate ha ntho tse ntle ntate re a o tseba wa re lwanela wa re hlolela momamedi ke ena o bile le moya o neng o mo hanela ho ya pele dipuo tsene di sa mo robatse empa naneng lena o utlwile hore ntho tseo kaofela ke confirmation ke netefaletso ya hore letsoho la hao le dutse hodima hae hape o tshwere bolo hobane ho hlatselwa fela sebapadi se tshwereng bolo ntate re thuse re dule ho wena re o tshepe ka lebitso la morena Jesu Kriste amen maine mofokeng e motle ha ke tsebe ke reng ho wena mantswe a matla seo modimo o fileng sona ha se dule ka nako tsohle pelong le moyeng wa hao ntate Motaung modimo o etsa ntle la o ya thapelong hona jwale o ya kerekeng o ile o rapela hona jwale phutheo ya hao Ramasedi ha ihlonolofatse ke a amohela tlhonolofalo eo ntate wa ka motle lenaneo lena o ka ithekela lona me moruti maine o badile o Samuele wa bobedi verse 5 aya o Daniele wa botshelela mane verse 1 aya ho Nehemia 4 verse 15 me itse hadira tsa rona di utlwa ho bataba tsa bona di tsejwa ke rona ka o modimo wa qhala morero wa bona mommamedi motle re ne re botsa modimo ka jeno motho ke ntho e jwang mme o utlwile ditaba tseo maina di hlalositseng kaofela ho na le motho ya tsebang ho sitisa bophelong ho na le motho ya tsebang ho rere motho e mong bophelong ho na le motho ya na le mpelo ya hore enwa tshwantse ke moqete ke mmolae bona hore na Dafita ka utlwa fela ho na le motho a ntwa a utlwa fela o sa go lwantshetsa o utlwa fela o utlwile ditaba tsa hore motho ke phoofolo e jwang modimo o etsang lenaneo la magulong ke lena mme naneo lena ke la hao o ka ithekela lona jwale ke nako ya tshebeletso ya hoseng hona ntumelle
O bana beso ke a leboa hle ke leboa haholo o sejabale di khotso ke a leboa man power man ke a leboa moshe ke a leboa chabatsani ke a leboa hle monna thabathi man hallelujah dimakatso liburu amen Shadika Paymo Mokwena Zuko Mkocho ke a leboa ao qhamakwane khotso hle ke a leboa hle thabati ke a leboa haholo dikomo Janet ke leboa haholo khotso